Uria ni mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri naugite na kugwata mbaru riendekithia ria thirikari kugita ugoti kenda gwita kiri waki bwa nyomba. Akiaria ari nteere cia Maritati, Mugambi augite juju ni murandi jukaguna antu babaingi, amwe na antu babaingi kwoneka bakiregana na riendekithia riu. Ni arongerete bachokera mbunge we akethirwa akiringira kura muswanda juju kinya kethira abunge bangi bomba kurega kujuringira kura. Kevin Kimathi gatutariria. Ondi ntitikano na nkucanio ciitite na mbere kiri bukoni mubango jwa thirikari jwa waki bwa nyumba cia mauri ya nthi na ukui house levy. Riu mubunge wa Buuri Mugambi Rindikiri na ukiririte bu na uritu akiwata mbaru thirikari akiuga baria bakubingana mutaratara juu baria batina umenyo na bangi bai baria buru bai na uthu na thirikari kuuma undene. Mjadala ya tax na housing bill, hiyo tutajadiliana mara ingine, lakini bado niko kwa saa hii, mimi nasimamia hiyo housing. I'm the vice chair wa kamiti ya manyumba, na siwezi sukuma kitu ambaye najua ni kibaya, na tayari nimepata shamba pale Timau, 11 acres ya kujenga hizo manyumba. Mwalimu, bwana, my friend, uwe tayari, utakuwa na nyumba ya three bedroom at 3 million shillings. Niambie, utatoa hiyo wapi? Wacha tuongee ukweli bana. Mkisikiza hii maneno ya TV, ya maredio, na kelele mingi ya WhatsApp pages na nini, mimi unajua sina haja na hiyo. Unaona? Ile maploti, bwana Kamenje, tulikuwa tunatafutia watoto ndio siku moja wachukue. Hii ndio ploti moja. Na itumi inyilitie buru kugwatwa mbaru kiri mubango juju jwa thirikari juria jukaguna mwanka kinya thoko nene ya Timau gicigone bunge o kii kiawe. Hiyo mradi, vitu yetu itatumika pale. Si ni kweli? Watoto wetu ndio wataandikwa pale. Si ndio? Ule mtu anakodesha nyumba 5000 Timau, ndiye atachukua hiyo nyumba pale. Aache kulipa rent, achukue nyumba wapi? Hiyo rent yake, aanze kulipa na mortgage yake. Hiyo ni kitu ubaya, jameni? Yaani, hawa watu wanataka kutuambia tuendelee kulipa rent instead ya kutumia hiyo rent kufaidi nyumba. Na akite yambo ukulukia rwaria ruru rwa kinya mbunge nene ya Rindikiri na wite kuuma kiumia twitite, akambiria mauritani maturene ya undene muno yakonie mutaratara uyu wa waki bwa nyumba iji. Nitachukua, nitaita wao wasee, nitaita next week. Hakuna kazi ingine mimi nafanya mpaka tarehe 6, nitaita wasee katika ward, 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 tuangalie hiyo maneno. Lakini hii vitisho ya kuambia mtu hatutakupigia kura kwa sababu ya kupitisha hiyo, nitapitisha. Nitakupigia. Hiyo nitapitisha. Kwa sababu kama mtu ule hajui, hawezi niambia ile kitu najua ni mzuri ni mbaya. Si ndio? Na yawe ukari maendekethia ya Rindikiri ndiria ukuira kwambirwa kwinjwa kwa kithima kinene buru kia rui rungu rwa obisi ewe, ntere cia Maritati Kisima rungu rwa urungamiri bwa Water Tana Works. Hii mradi tunahitaji tuweke, tutawekea solar, isipokuwa ile tunawekanga, tunaweka system yenye inaweza tumia stima ya kawaida na inaweza tumia solar system. Kwa hii mradi, tuseme timelines, naona tunaweza chukua, kama ground haitakuwa na shida, wiki moja tunaweza kuwa tumemaliza hii mahali ya kuchimba. Rindikiri akithiria atitiite ukatha wa urungamiri ubu bwa Water Tana Works ni utongoria bwa mirandi iria itite na mbere buru thokone o iji ya Timau. Barikania makaratasi, Tana Water Works bakambiria kuthithia sewage iria igakaba tauni yetu ya Timau. Ti sawa sawa? Ka ndauga mbwire kau, kenda bangi batiambiria kuchunga chunga, bangi bauchunga chunga, bagita atia? Iyo tukiromba boreholes through na damu ya turombete na water pans iria turombete gukurukira ki Tana Water Works, project imwe iria tukuthithirua i Tana Water Works ni Timau Sewage Project. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.